Posachedwapa tikupasirani interview imene Zodiak inacheza ndi oyimba Dan Lufan, amene padakali pano walowa chipani cha MCP, ndipo iyeyu amayimbira kapena kuti amadziwika bwino ndi kuyimbira chipani cha DPP. Lero pa 26 September 2024, Dan Lufan anachitidwa interview pa Zodiak, ndipo umu ndi mmene wafotokozera journey yake kuchoka ku DPP, zifukwa zimene anachokera komanso kulowa ku MCP. Taonerani interview. Mdziko la Malawi, ndale ndi kuyimba, tikucheza ndi Dan Lu. Tikulandira program yathu yalero. Yes, madam. Sure. Muli bwa? Ndili bwino, kaino. Ndili bwino. Ndithu. Dani, chifukwa chani oyimba amakonda kukhala ndi mayina ambiri? Ah, aliyense ali ndi dzina lake, of course, komano sinanga ntchito ija umapanga zinthu ziwiri, zitatu, ndino mayina amayeneka kuti akhalebe ambiri. Ine Daniel Lufani, ena andipatsa Danlu, ena amakupasa dzina malinga ndi nyimbo zimene wayimba. Ndithudi, ndithu. So iwe umasangalala akanthu akamakutchula kuti Dan Lu? Danlu Lodyera limene kwathu amayi amati Daniel. Ndi ambiri, aliyense amatchula. Wina umuva akutchula Part of Life, wina akutchula ndani, so timangosangana ndi dzina lililonse limene angatitchule, chifukwa ndife amene tinadziyambisa zinthuzo. Koma dzina lenileni? Daniel Lufani. Daniel Lufani. Ndithu. Now, your career spins back to the year 2000, pamene unadutsa nyimbo imene ndithu inatchuka kwambiri. Yes, Shupi. Shupi. Yes. Mayikumbukira mwana bwino? Eh, kwa basi. Chabwino. Kuchokera nthawi imeneyi mwina kufikira pano, ungafotokoze kuti nkhani za mayimbidwe zikuyenda bwanji? Nkhani za mayimbidwe zikuyenda bwino. Achinyamata akuchita bwino. Izizi ndi zimene tinkafaitira at that time, because ndife amene tinabweretsa urban music, so tikamakaona anyamata akupanga travel komanso akupanga ma collabo ndi anthu ena, ndi zinthu zokuti tinaziyambitsa mumtima. Ndithu timamva bwino, music pano ikupita patsogolo. Umazitenga ngati mmodzi mwa amene anatsogolera? Yes, ndife amene tinatsogolera kuti njira iwale chonchi, ndithudi. So I'm so proud of them, akuchita bwino, and Malawi akuchita bwino pa music. Now, your career spins back to the year 2000, pamene unadutsa ndithu nyimbo imene inatchuka kwambiri ya Shupi. Makapa kuti ngati oyimba, ukuona kuti mwina kufika pano, nkhani ya mayimbidwe ikuyenda bwanji? Nkhani ya mayimbidwe ikuyenda bwino. So far anyamata akuchita bwino, timaona ambiri akupanga travel, akupanga ma collabo, ndi zinthu zokuti ndi zimene tinaziyambitsa ifeyo nthawi imeneyo. So ndikamaona zinthu zili chonchi, ndimanyadira ndithu ngati mwamtima, kuona kuti ntchito imene tinayiyamba, tsopano zipatso zake ndithu zikuoneka. Now, nkhani ya oyimba amene tikuona kuti ayi, akumapezeka misonkhano ya ndale, kumagwiritsidwa ntchito kapena iwo akumakhala kuti akumafuna kuti azitha kuchita nawo ndale kudzera m'mayimbidwe, ukuona kuti zikuthandizira bwanji kupititsa patsogolo democracy? Oyimba ali ndi following, pali anthu ambiri amene amatsatira. So pano uthenga uja umakhala wophweka kuti ukafikirenso anthu amene ali kutali, chifukwa it's not easy kuti atsogoleri amenewa akafikire wina aliyense, koma nyimbo zija umapeza kuti wayimba lero, koma pano ili ku Mzuzu. So ndikuona kuti ndi njira imodzi yachangu imene uthenga ungafikire anthu, ndi oyimba ali ndi ntchito yabwino yothandizira ndithuti. So oyimba ndi mbali imodzinso yodatha kupititsa patsogolo ulamuliro wa democracy kudzera mayimbidwe? Exactly. Iwe wathandizira zimenezi? Ineyo ndithuti ndi ndathandizira kwambiri, and anthu sakudziwa, and anthu ndi umboni chifukwa ndachitapo ndithu nkhani imeneyi. Na kuimba miyambo ya ndale, kwenikweni timafotokoza kuti kumakhala kuti andalewo afuna kuti akwaniritse zolinga zawo, kapena kuti inunso ngati oyimba mmaona kuti atilinso mkuthekera kuti titakuthandizira motero? Sindikudziwa enawo, komano ineyo nene ndimayamba kuimba, komanso ndikamayimba ndimakhala ndikuona kuti kodi chikuchitika ndi chani, kuti kodi zimene ndiyimbezi zimuthandiza ndani. Ndikukumbukira nthawi inake ndili mminibasi kumbuyo kwa amayi ena ake, ndithudi ndikutsika, anandiyitana, kuyamba kulira. "Ah, amayi, mukulira?" Nyimbo yake Part of Life inandipulumutsa ine. So since that time unaona kuti ndi bwino kutengapo gawo mbali ngati zimenezi, komanso zimathandizira ngati chinthu kuti chiyende bwino, chifukwa oyimba ndi amene timanyamula uthenga waukulu. Tsopano kwa ine, kuimba zinthu ngati zandale, kukhala involved ndi zinthu zandale, ndimaona kuti nchabwino chifukwa ndimapereka uthenga weniweni umene uli pa ground nthawi imeneyo. Pano mwabwera, Yes. mukuona kuti pa ground iso zinthu zili bwinobwino? Yes, apa pa ground pali bwino kwambiri. Ndithokoze chifukwa cha zinthu zimene zikuchitika. Munthu ine ndi woyimba, ndimayenda ndithu kwambiri, ndimazungulira dzikoli, ndimakhala ndi mashow kuNsanje, ndimakhala ndi mashow kumpoto. Ndino in the past last year kumabwera mchaka ichi, ndatha kuona zokuti dziko likusintha mwachinsinsi. Komano naona kuti zinthu zitu anthu ambiri sakuzidziwa. Ndiye ndi mmene ine luso ndili naloli, I think nditanenerera kwa anthu kuti adziwenso kuti kunjaku kuchitika chakuti chakuti. Ndeno so far so good, dziko likuyenda bwino. Is it conviction kuti zimene mayimbazo zimene ndimakhulupirira, kapena mmangokhala influenced ndi andalewo kuti mwina afuna kuti akulipireni mukwanitse zimene wakufuna? Ah, palibe anandilipirapo ine. Nde munthu sangandigule. Osati kugula, koma kuti mwapanga offer service ndi akulipirani kuti amwatigwirira ntchito, ntchito yathu mukagwire motere motere. Ayi, munthu ngati ineyo, kuti ndifuna kujoyina chinthu, imakhala ndi decision yanga. Zili kwa anthu kunena kuti munthu wagwira ntchito, timutani. Komano sindikhala ndi maganizo ajawo kuti ndidzuke kunyumba ndi basi ndipange ichi so that kuti uyu andipatse chakuti chakuti. Ayi, ine ndikangopangidwa convince, komanso ndikangoona kuti ichi chithandiza Malawi, ndimathamanga kupanga chimene chocho. Zili kwa iwo anthu nkuona kuti munthu uyu wapanga ichi, ife timpange bwanji? Ndithuti. Sabata zingapo zapitazo unalemba pa tsamba lako la Facebook kuti wasiya kuimba. Chabwino. Siku imene ija ndinadzuka mwina mwake, koma mama wake namba sikuimba. Chinachitika ndi chani kwenikweni? Ayi, basi, nangoganiza kuti ndisiye kuimba, kena koma mmawaso ndiyambe kuimba. Nizotheka zimenezo? Nizotheka. Kapena unkangofuna kuyesa anthu kuti Ayi. akuimbira Ndithudi. bwanji? Ndithudi, zimenezo zopa munthu zimachitika. Umapanga ulendo, ndipita Lilongwe, kenaka sindipitanso, ndipita tsiku lina. Sure. Ndikudziwa kuti umatsata ndale. Yes. Umatsatira chipani chiti? Ineyo ndimatsatira chipani chimene chikuchita bwino. Chipani chimene chikuchita bwino ndi chimene ndimatsatira, chifukwa Amalawi akupita kutsogolo. Tikamabadwa paja umakhala kuti munthu ukukula ndithudi, subwereranso mbuyo. So umatsatira, ndimatsatira zimene zikuyenda mu nthawi imeneyoyo. Koma ngati mu nthawi imeneyo sizili bwino, ndimatsutsanso. Koma ngati mu nthawi imeneyo zili bwino, ndimayamika ndithudi. So panopa ndikuona kuti dzikoli lili mu right direction ndithudi. Panopo dziko lili mu right direction? Yes. Koma kumene tikuchokerako, tete tikambeza chipani lokungokudzutsa, imangofuna tatitchulira chipani chimodzi. Ah, monga ndanena kale kunena kuti ineyo ndimasapota ndi mmene zinthu zikuyendera. Ngati wina anandiona ndikusapota zina nthawi inake, ndiye kuti nthawi imeneyo chinthucho chinkachita bwino. Koma ngati chinthu chayima, iwenso sungayime, ukuyenera nokutsatira no chimene chikuyenda. Ndino pakali pano ine ndili mmene mumene zinthu zikuyendera ndithudi, ndikutsatira mtsogoleri ameneyi wamasomphenya, amene wayika ndithudi zitukuko zimene anthu ena sakudziwa. Ndaganiza zokuti ndidzike mu nyimbo kuti ino anthu no atseguke maso kuti kodi kunjaku kuli zotere ndithudi. Tinakuona ku msonkhano umene anachititsa chipani cha MCP ku Ikwendeni. Yes. Kenakanso ku Karonga. Unapereka uthenga otani kumene kuja? Kumene kuja ndimauza achinyamata kuti dzukani, nthawi yakwana. Wina aliyense asakupusiseni, asakunamizeni, chifukwa achinyamata ambiri masiku ano tikumatumidwa. Mikwiyo yawo ya akuluakulu akumathira mwa anyamata nkumasokoneza. So pano mnyamata wina ngati amene ukuganiza bwino, umakhala pansi nkuona direction, it's better udzuke nkuwauza anzako, chifukwa palibenso wina amene adzatichokere kunjako nkutiuza kuti zinthu zikuyenda chonchi. Zinthu zimaoneka ndi maso. Malawi yonseyi ndikuyenda, aliyense akudziwa. Onani misewu imene ikupangidwa, zitukuko zambiri, masukulu akumangidwa, ma university uku, ma library akumangidwa. So kumene kuja uthenga wanga unalo kuti akuluakulu, ndayimba nyimbo ya mtsogoleri wa dziko lino, Dr. Lazarus Chakwera. Nyimbo imeneyi sikuti yangoyimbidwa yayi, chilichonse chimene chili mu nyimbomo ine ndinapita pamalopo nkukachitani, nkukachiona, ndipo video yake, china chilichonse chimene chatchulidwa chili mmenemo. So ndimawuza anyamata kunena kuti musanamizidwe, musangokopeka ndi Facebook kuti wina wake walemba kuti tiyeni timunyoze wakuti, basi tiyeni timutsikeni wakuti. Aa, pitani pa ground nokha. Aliyense wachinyamata kumene aliko, just check kuti what is happening on the ground. So kumene kuja kunali kukauza anyamata kunena kuti tiye tidzuke, tisegule maso, tisamangomva zimene zikunenedwa kunja. Komano ndikuona ngati kuti chipani ichichi, komanso ndi atsogoleri athuwa, zitichitira bwino kutsogoloko. Pali zooneka zimene Yes, chifukwa ineyo ndimayankhula, anthu ena mwina amazitenga mwachibwana, komano nthawi inake ndimazatha kulandira mafoni kuti, "Eyi ase, zimene unkanena zichi, unkanena zinthu zopindula, tikanakumvera, tikanakumvera." So ine ndili ngati ndikhozonera kuti ndi diso lachitatu pena pake limene munthu sangalione, limene limapanga connect ni Mulungu wanga. So this time around ndaona diso lachitatu lija, ndi ndikuwawuzanso anthu omwe aja kunena kuti apa tiye tiyendeni chonchi. Akungoyenera ndithudi asiye china chilichonse, amene amatipanga follow atsatire zimene tikunena pano, chifukwa ukuku ndi kumene ndikuona kuti dziko la Malawi lingapite patali. Koma sikale limene umatamanda za ulamuliro wa DPP? Ndi pakanthawi. Kuti mpaka nthawi imene Ndi pakanthawi, zaka zatha. Padusa zaka zingati? Tikozana kuti 4 and a half, 5 zikupita. Imene unkatamanda ulamuliro wa DPP? Yes. Mpaka unaimba nyimbo. Sikuti kunali kutamanda tumekucha, sinimatamanda. Ine ndinakhala pansi nkuona background kunena kuti kodi chipani chimene chingatithandize, chingatsogolere Amalawi ndichite mu nthawi imeneyoyo, ndi zitukuko zimene amapanga mu nthawi imeneyoyo, naona kuti it's better ndizionetse. Ine sindiyimbatu zinthu zokuti nazangochoka mutu, ndimayimba zili background. Muone nyimbo zanga zonse zija, palibe imene anganene kuti ayi, iwe kuti namiza iwe, ayo walandira china chake. Ah, ine zinthu zija ndimakhala kuti ndaziona. So nthawi imene ninkapanga zimene zija, nthawi so kuti ndinaona kuti zinthu zikutani, zikuyenda bwino. So mu nthawi ngati inoyi ni nthawi so ngati imene ndimazionera zinthu zija, kuganiza kwake kunali kumene kuja, ndi ndikuona kuti ndi mmene chitukuko chikuphedwera apapa, kungopitiriza pang'onoko, I think Malawi akhoza kusanduka, akhoza kukhala china chake. Mpaka mnayimba nyimbo nthawi imeneyi, lozani zanu? Yes, ndithu timalozera nthawi imeneyi. Zitukuko za nthawi Anthu imeneyo. amene anachita nthawi imeneyi. So in this song also ndikulozanso zitukuko zimene zachitika, mwina anthu ena sakuzidziwa, chifukwa apa jatu masamba a mchezo amangoyankhula zawo akafuna kuyankhula, ayi, akunama ameneyo, chakuti chakuti, winanso basi. Komano zimene zili pa ground ndi zimene ndikuyankhula pakali pano. Chasintha nchani kwenikweni? Ukusiyanitsa bwanji? Ah, pali zambiri, ndikusiyanitsa zambiri. Ah, anthu awawa, they are very accommodative in terms of wina aliyense kugwira naye ntchito, komanso si anthu ama wo kuyankhula, cause nthawi ija pakalekale lija amati chitukuko sinyayambe kalekale, ayikapo mwala kujambula jambula, chitukuko palibiretu, mwinanso chitukuko icho sazachitika. Koma ine nadabwa kuti ah, ndikuyenda chonchi ndikuonapo chitukuko, ndikuyenda chonchi ndi zimene ndimamva zija, zimene amatiuza zija, ah, si izizitu. So nayamba nokhala nokumaganiza pang'ono pang'ono, ngati ndakhalapo ndikuyimba nyimbo, ngati nayimbako nyimbo ngati Tulani Pansi. Nyimbo imene ija nazayimba based ndi zimene zinkayankhulidwa pa nthawi ya campaign, komano nalino ndisanayambe kuyenda, because nthawi imene ija ndinalinso nane ndikuchita zina, komano nazaona kuti Unayimbira ndani nyimbo imeneyi, Tulani Pansi? Tulani Pansi ndinayimba kunena kuti zimene zikuchitika pakali pano ndi zimene ananena nthawi imeneyo sizikugwirizana. Monga mwaona kale ndakuwuzani kuti ine sindiyimba chimene ndauzidwa, koma ndimayimba chimene chili pa ground. Ntaona nthawi imene ndi nthawi imene ananena, anaona kuti sizikugwirizana. But chimene ndalakwitsa chimodzi, sindinazungulire, ndinangotsatira ma audios, komanso ngotsatira kuti chikunenedwa ndi chani. Nawo ntamba kuyenda ndimene nati, ah, Mulungu andikhululukire, paja pakamwa mpoja za mchere. Ndikungoyenera kuti Mistake imene nachitayi ndikonze, chifukwa zaka zinali zisanathe ndipo zaka sizinathe, koma so far zachitika ndi zinthu zambiri. Ndiye naona kuti ayi, ndikuyeneranso ndiawonikire anthu ena, chifukwa ife amatipanga follow ndi anthu ambiri, tikhoza kupanga brainwash anthu pamene zinthu zina zikuyenda bwino. So naganizako kuti no, tipange correct that mistake, tauze anthu kuti apa basi kuti udindo ondenso kutolidwa, akungoyenera kupitiriza, chifukwa kuti kupitiriza 5 years from now ndikuti dziko lino at least lisintha. Kwinako atamadzabwera wina, at least tioneka kuti Amalawi ndithu tasunthako, kumuzi zinthu zili bwino. Mafuna ndichita kuti, why do you think people should vote again for MCP come 2025? Chifukwa cha chitukuko chimene ndikunenachi, komanso ndi anthu amtendere. Ineyo I feel home. Kwina kuti zimene zimachitika, even kuti ukumane ndi akuluakulu ukuyenera kugwada kuyambira mpaka kupita, komano kungobwera kukalekale wahaga achikulire. What I'm trying to say is tikuyenera kumayamika wina wake akamachita chinthu chabwino, komanso khalidwe ndi labwino. Ndikuona kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi khalidwe labwino. Amanyozedwa nthawi zambiri. Ngati ine amene bwezi ndili kundende mwina chifukwa cha nyimbo imene ayimba icha, koma suzamvako wina aliyense akutani. Komano mbuyomo panalibe chimene ungachite ngati chimenecho, kungopanga chakuti kalekale uyo munthu watani, wayankhulidwa olo wachitidwa chipongwe, you understand? Komanso malankhulidwe, mukamakhala anthu pamodzi, ana umaine umaphunzitsa zabwino, koma ana pakali pano akumaphunzitsa kuti azitukwana ma Facebook, kumagulira even ma data amene tiyeni nyozeni wakuti wakuti, pamene kwinako ndichokuti they are just focus on work on the ground, ndipo sakunenanso lubwalubwa kuti tapanga izi, tapanga ichi. Anthu angodabwa zinthu zikutani, zikuchitika ndithudi. Now, chiwerengero chikuonetsa kuti anyamata mdziko lino ndi amene ali ochuluka kwa basi, ndipo chisankho cha chaka chamawa ndiye kuti ndi amene atenge gawo lalikulu. Ugwisa ntchito bwanji mwina kutchuka kwako pofuna kuwalimbikitsa kuti akaponye voti mchaka chimenechi? Anyamata tisanamizidwe. Ine monse ndayambira kuimba zimene sinayankhuleko pa wireless or pa TV. Anyamata tisanamizidwe. Akati tsogolo lamawa, tsogolo lamawa, yes, liliko, komano tsogolo ndiliti? Tsogolo ndi panopa. So kwa ine ndikungopempha achinyamata kunena kuti ndalamazo zimene akunena zikuti tiye tilandire, titani, tidzatukwana, tidzinenawa, zimenezo zitichedwetsa. Komano tione kuti kodi pa ground pali chani. From today ndikumpempha wachinyamata aliyense dera la kwawo apite akayang'ane, chifukwa tu sanasiye dera, apite akayang'ane kuti kwachitika chani, ndi apite akayang'ane kuti kunachitika chani, ndi aone kunena kuti kodi tikupita kuti. What I'm trying to say right now is, achinyamata, dzukani, tiyeni tisegule maso, tisamangoyuzidwa anthu ife, chifukwa timayuzidwa athu. Ndikupasa sobo, pezeka zokuti akukapasa bisiketi, chinthu chija iwaja akukachidyerera bwinobwino. So achinyamata, no, tikungoyenera nafenso tivote nawo, tione kuti kodi zinthu zathu ziyenda bwanji. Komano palibenso wina aliyense amene angabwere kutsogolo kuno kukuuzani kunayo kuti angachite bwino komanso akhoza kuthandizani kuposa President Achakwera. I don't know kuti munthu amene aliko. Pali malipoti kuti mwina chisankho chikubwerachi amene akaponya voti mwina akakhala anthu ochepa, koma tikuwunikiranso kuti chiwerengero cha anyamata mdziko lino chimene chili chochuluka kwambiri, ndipo iwe uli mgulu limene lolo. Mwina uthenga wako kwa anyamata onse? Akuluakulu, zomangoyankhula ma Facebook achinyamata, zomangopanga ma comment, chinthu chimene ife sitinachite sibwino. Chimene chikufunika nkukavota. Kuvota kuja nkofunikira, chifukwa ukhoza kumakhala ukumufuna munthu, koma iwe sikupita ukavota, mawa akukawina ni munthu wina. So what I'm trying to say is, achinyamata, it's high time imene ifeyo tikunyamuke tikavote, ndiponso tisakangovota chifukwa chokuti wina akawatiuza. Tiyang'ane kuti pa ground pakuchitika chani, chifukwa lero ndi limene timadya, osati mawa. Mawa silidziwika kuti kubwera chani, koma tione kuti lero lichikuchitika ndi chani pa ground. So I will encourage achinyamata, tiyeni tonse tinyamuke mwamphamvu, tikavote mwanzeru, monga ngati ine nzanu amene makhala kutsogolo nthawi zambiri ndikulondola njira panopa kunena kuti Malawi ayende bwino zaka zina zikubwera 5 izi. I think Titatsatira maganizo anga okuti tithandize mtsogoleri wathu wa dziko lino amene akulamulira pano, Dr. Lazarus Chakwera, I think zikhoza kutiyendera bwino chifukwa zambiri zikuchitika. So, nthawi ilipo yoti kaganizidwe kamene kakatha kusinthidwa mwa achinyamatawo? Nthawi ndero ilipo, komanso achinyamatawo ndikuyamba pano kuwawuza kunena kuti choice yanu ikhale yosamala, isakhale choice yongopangiridwa chifukwa chokuti munthu wina wakuwuzani. Koma amene ndikuwuzirani pano kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera ndiyekhayo amene akuoneka kuti ni mtsogoleri amene angasinthe dziko lino muzaka zikubwerazi. Ndikuwalimbikitsa achinyamata kuti tiyeni tilembetse, komanso tiyeni tikavote, chifukwa ine wachiyawo angalusa ndili momwemo ndithuti. Mwina kupatula kuyimba, anthu kumati influence yake chabwino, tikudziwa kuti ali ndi following Dan Lu, koma ena nkumaganiziranso kuti kapena mwina nkuganiza zokayimiranso ngati phungu ku Nyumba ya Malamulo. Ulendo ukamayambika umayamba pang'ono pang'ono, sumangofikira kutsogolo. Komano china chilichonse paja ndi Facebook page yanga, timapanga update anthu kuti ndikuchita chakuti, ndikuchita chakuti. So china chilichonse chimene chingabwere kutsogoloko, tiyeni tikakumane pa Facebook paja, muona kuti kodi ulendo wangawu uyenda bwanji. Koma pakali pano ndaganiza zokuti tiyathandize anzathu achipani cha MCP, tiyathandize atsogoleri athu Dr. Lazarus Chakwera kuti apitirize ntchito yabwino imene akuchita, komanso dzikoli kuti lipitirire kuyenda bwino. Koma maganizo chabe, palibe pakali pano? Maganizo ndende ambiri, akuyambira kumusi mpaka kumwamba. So anytime pa Facebook paja akhoza kuona kuti mukathera kuti? Kuti ndikathera kuti, ndipanga chani. Koma apo mwangoyamba? Apapa ndithu ndinayamba, of course, pakale, komano ulendo ukupitirira ndithu. Ndiye ndimafuna kuti paja mumachokera kuti? Ine ndi wakumangochi, bambo. Kwa Mbaluku? Bambo ndakumangochi, yes, kwa Mbaluku. Mayi ndi akubalaka kwa Chenda Usiku. Kumene Komano ifeyo pa chikhalidwe chathu ndimati ndimachokera kwa bambo, ndi kwathu nkumangochi. Chitukuko kumenekoko chikuyenda? Chifukwa ndimafunsafunsa. Ndipo ndi kwathuku anthu amachita kundiimbira mafoni kunditopesa kuti, "Kodi iwe ukupanga chani? Tabwera uzaone zimene zikuchitika kuno." Sinanga kumudziku timangopondapo apa ndi apa, pena tipita usiku kukasiya kanjere, pena tithamanga. Komano so far anthu akwathu ndionyadira. Panaliso chinsonkhano pompano, inenso nazachita kudzidzimuka kuti, "Ah, chikuchitika ndi chani?" Kuna dzadziratu kumene kuja kusonyeza zokuti anthuwo akugwirizana nazo. Ine ndi muyawo, timapanga follow zimene zimatichitikira kwathu kuja. Ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakili Muluzi amene anali wathu ndithu ndi muyawo, munthu amene uja wakhala zaka zambiri ngati osati kupangidwa nkhanza koma kukokesedwa kokesedwa momwe apume. Ndipo mpano pamene ndaona kunena kuti munthu uja alizi sakupitanso kwina kulikonse, sichikuyankhulidwanso china chilichonse. So amene uja inali kholo life, amene uja ndi gogo wife. Ngati achiyawo akamapangidwa zinthu ngati zimene zijazo, ife mitima yathu simakhala bwino. Koma panopa tikuona zokuti munthu uja nawo akhoza kupuma bwinobwino mpaka na kudzalandira ulendo wake. So kwa ifeyo anthu akumangochi, zimene bomali likuchita ndikuona kuti akutisamala ndithu, zinthu zikuyenda bwino. So anzanga nonse amene mmandipanga follow, mwina mukhoza kudabwa kunena kuti, "Ah, kodi mnyamatayo wasintha chifukwa chani?" Ine sinasinthe. Ineyo ndimayenda ndi dziko, komanso ndikaona kuti zinthu izi zili bwino ndimasapota, zinthu izi sizili bwino ndimadzudzula. So akundidziwa bwino anthu akwathu, komanso ndikuwamema kunena kuti this is the right time imene dera lathu lingachitike bwino. Komanso anthu awa ndi amodzi amenenso atisamalira kwambiri kuposanso mwina maboma onse mbuyomo. So ndikuona kuti apitirize, I think dera lakwathu likhoza kukhala lopambana kwambiri. Kupatula iweyo, taonanso kuti pali atsogoleri enanso ochokera ku zipani zina, DPP, akulowanso mchipani cha MCP. Zitanthauzanji zimenezi? Kuti amwene, khalidwe ndi chuma, khalidwe ndi chuma. Ife mmene munga mukudziwira kumene kuja tatipulatu. Patipula? Takuba, osati masewera, and dziko lonse la Malawi likudziwa, and everyone was shocked kuti kodi awa asintha thabwa? Ayi, sinasinthe thabwa. Munthu umachiganiza chinthu kuchokera uli kutali, umayenda nacho mutu. Zambiri za ine zimathera mu mtima. Sindikonda zolankhulalankhula. Chinthu chiche chikachitika ndi pamene anthu amadzidzimuka, ah, uyu wapanga bwanji. Anthu amene akuchoka kumene kucha akuchoka adi ni mtima wawo wonse. Even ine imene ndachokako, ndachokako ni mtima wanga wonse, chifukwa kumene kuchako kuli mavuto ambiri amene akuchitika. 'Cause munthu ukakhala kholo, ana umayenera kuti uziyapanga check, ana ali bwanji, mwadya chani. Komanso wina akalakwitsa umayenera kunkhululukira, sunga kuti ayiwe tapita uko, amene wandipanga chakuti chakuti. Ah, we don't do like that. Chimene chimafunika ndikukhala pamodzi ndi ana, uwasamalire, uwapange check kuti ah, kuti uyu wadzuka kapena uyu sanadzuke. Zimene sizimachitika. Imene sizimachitika. Pena umati, ah, ine kasobo kasowa, kupita ukagogoda pa gate paja, kuyimba foni, foni osayankhidwa, ukagogoda pa gate paja akuti sunapereka appointment. Ah, okay, kukhala pa gate paja 10 mpaka na usiku. Okay, appointment 4 days, kuyamba kuigubira appointment kuno kuti ah, I think kunoko palibe chimene chiliko, chifukwa nzako akuti konso iwe sumayenera kukonza. Mudziwa zinthu zimenezi umayikatu mutu pa njanje. Pali anthu ambiri amene ena amadana nawo chifukwa chokuti ukupanga zinthu zina. So anthu amenewo akungoyeneranso iwe kukutani, kukusamala. Kulibe kusamalana kumene kucha, komanso kulibe tsogolo, kuli kukangana kokhakokha, ali matokotoko okhaokha, china chilichonse chosayenda bwino. Ndiye abwana, kuti ungokhalira zinthu zokuti zilibe tsogolo. Komanso kuli njala, kuli njala yambiri. Ndiyo kuti kungoyipatsa mpata, ndikuti ikhoza kusakasa zinthu, ili ngati khosa amene wakhala nthawi yambiri sanali. Ndikuti Ndiye mubwera ndi wafika. mkwiyo kuchokera kumeneko? Ayi, sinabwere ndi mkwiyo, komano mwina anthu ena akhoza anthu ambiri akuimba mafoni, afuna kumva kuti what's going on. And munthu monga nane akale sindimayankhula, komano chimene angadziwe nchokuti akungoyenera kukonza mavuto, chifukwa kuli mavuto ambiri. So ano sungakhale banja lokuti kuli wo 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 each and every day. No, you need to go somewhere kumene ungapeze peace ndikupitirira. Pajama panga divorce tu, akapanga divorce amasaina mapepala, umapitirira ndi moyo wako. Sikuti Mulungu so amakulangayi, Mulungu amakulanga chifukwa cha tchimo lako, osati kuti wasiyana ndi munthu. Ngati oyimba timadziwa kuti otsatira amafuna kuti azimveranso ndi uthenga umene oyimba uja akupereka. Ndi kuphatikiza ndi ndale, sizikhudza anthu okutsatira ngati Dan Lu? Ah, ineto anthu amandidziwa bwino and the people that are still following me. Utenga ungoimba zachikondi zija, "I love you," yes, zimayenda. I've been doing that, bwana, from Shupi to Part of Life, uwo mphete, ndakhala ndikuyimba 2004 mpaka tsiku la lero. Anthu ife tikukula, tikuyeneranso kumaona kuti dziko lathu likutani. Singamangoyimbabe nyimbo zachikondi mpaka pano, kumapita ndithudi kumakavina uko, komano ndikungoyenerabe at least ndiawunikirekonso anthu, chifukwa monga mmene ndakuuzani chitsanzo chija choyambirira kuti anthu ena amatha kumandipeza nakuti amwe nyimbo yanu inandipulumutsa pakuti pakuti. So it's high time imene tikuyeneranso kupanga zinthu zina kugwiritsa ntchito music. Kwa oyimba anzanga mwina amaopa kunena chilungamo. Pano pani nthawi yokuti chimene chili kukhosi chidzituluka, chifukwa ambiri tu akumafa ndi ma depressions. Ambiri umangomva zokuti uyu wagwa chifukwa choti ali ndi zinthu zambiri kukhosi zimene sangamasule. So oyimba anzanga, ndi nthawi yakwana yokuti tiyeni tiyankhule chilungamo, tiyeni tibwere poyera, tiyauze zinthu zimene zikuchitika, chifukwa ifeyo ndi amene timanyamula voice ndithudi. Ndi sizikhudza okutsatira zimenezi? Ayi, sizingakhuze, chifukwa amene amandipanga follow, chimene ndimayankhula ndi chimene chimachitika most of the time. So ena manena ichi tikanakumvera, tikanapanga chonchi. So ine ndikuwatengera anthu aja ku right direction, kunena kuti inu tikungoyenera tipange izi apart from zina zinyimbo zachikondi. Ndikapita kuma show timayimba zimene zicha, komano ukuso ndi side ina yakuti tiawunikire anthu kuti dziko lathu likutani, chifukwa amene amavutika ndi Amalawi. Mafanzi angawo ndi amene amavutika, mafanzi angawo ndi amene amazunzika kuti mwina mwake atipirire school fees yana, azidyese pakhomo. So mafanzi anga omwewo ndikuwauza kunena kuti akuluakulu, kuti mchere uwu usoveke, I think titapanga kuchonchi zikhoza kuthandiza. So ine mafanzi anga sakudandaula and there are a lot of them that they are following me and they've been loyal and ulendo ndili nawo limodzi, sindili ndekha. Kumbuyo kuli chigulu chambiri chimene chikundipanga support pa journey yanga ya music. Chisankho cha 2025 chikuoneka kuti chikhala chosangalatsa chifukwa Taona magulu ambiri akufotokoza kuti achinyamata ndi amene akuna kuti atsogolere pazochitika chitika. Chipani cha MCP kuliso ndithu achinyamata amene atenga ma position osiyanasiyana. Ukuona kuti zithandiza bwanji pa chisankho chimene cha 2025? Ndipo amwene, ine sindimadziwa kuti kumene kuchokola anyamata, ndipo ndimadabwa kuti zinthu zina zizayenda bwanji chonchi, zayenda ndi akuluakulu omwe achi, koma kuli achinyamata amwenanso kuposa chipani china chilichonse. Ndikayang'ana kuzipani ukoko ndi kuli achinyamata, ndipo achinyamata ake ndi acho kuti wabwera, khala apa, panga chakuti chakuti. Akumakupatsiratu zochita. Yes, panga chakuti chakuti, apo uthamange apo, apo uthamange apo. Palibe zichezo kuti kukhala chonchi kuti amene ndi akudzatani kuno, amene ndi akupanga chani. Aa, achinyamata ake ndithuti ndi amphamvu, achinyamata ake ndi amasomphenya, achinyamata ake ndi amene ndithuti akusintha dzikoli. Komanso ndi achinyamata ake okuti osangokhala nazo ndekha, akumagawa ndithuti. Olo atati apatsidwa chinthucho, suti kuchichotsa konsoyi kuti ichi chimene ndapatsidwa ine ndichi. So uchinyamata umenewo ndi umene tikufuna, ndi wamasomphenya, chifukwa ukalimbikitsidwa, tikakhala pamene popo, ndi amene zinthu zambiri zingayende, chifukwa tsogolo la mawa ndi achinyamata. Koma ine ndikunena kuti achinyamata tsogolo lathu lili panopa, tiye timuve. So ku MCP kuli achinyamata ambiri and maudindo asiyira ndithu achinyamata ambiri. Alipo amene utha kuti chulako amene akupatsa chilimbikitso kuti ayi, kuti tagwira ntchito limodzi, dziko la Malawi litha kusintha? Poti nangofika kumene, komano alipo anthu ambiri. We talking of bwana Chimwendo acha, komanso kuli anthu ambiri kumene kucha achinyamata amene ndithu agwira bwino ntchito. Ndikaonetsetsa, palibe angamake ndi anyamata amene acha, zinthu zikuyenda bwino ndithu. Kuchokera ku zipani zina umafotokoza kuti mwina nchokhachi cha MCP chimene chatsogoza achinyamata kuti atha kutakataka. Wati kwina akuchovuta nja? Uchinyamata wina atu ndiwa pa Facebook, uchinyamata wina ndiungowauza anzako azitukwana, uchinyamata wina ndiongosokoneza basi. Koma no, uchinyamata umene ndaona ku MCP ndiwogwira ntchito, akupatsidwa ntchito anthu kulowera uku, wina kugwira uku, wina kugwira uku. So uchinyamata uli mwinamo, sindikuupanga support. Uchinyamata ndi umene umafunika kufunira zabwino dziko lako, kuti dziko langa liyenda bwanji. Komano pali uchinyamata wakuti kungopasidwa ndithu ti madata, teni titukwane, tizingotukwana, tizingotukwana, teni tizingotukwana uyu, teni timutsiki, timutsiki. Mfundo ili pati? Instead of kuti uyu walakwitsa chifukwa chakuti chakuti, muyankhuleni, sakumuyankhula. So kwina kwa anyamata aliko, yes, komano unyamata wawo sakugwiritsa bwino ntchito. Unyamata weniweni ndi umene uli kuchipani cha Malawi Congress Party. Koma kuimba ngati Dan Lu ndi career? Yes, yes, ndi career ndithuti. Ine zochita ndinazo zambiri. Mwina anthu ena akhoza kumuona zambirimbiri kuti kodi awa kuthamanga uku akutani, akutani? Ine career yanga ndithuti ndi music. Music ndimene yandipangitsa kuti ndifike mpaka tsiku la lero. Moti izi sizisokoneza kalikonse career imene? Izi sizingasokoneze. Ine china chilichonse changa cha mbali ya music chimayenda bwinobwino. Kaya mwina anthu ena amangomva kuti siziyenda bwino, komano kumashowa ineyo, kwina kulikonse kumene ndimapita, kumadzadza pa zinthu zanga zimene ndimachita, zinthu zimayenda bwino ndithuti. Ndi muthandizira bwanji zimenezi kuti, chifukwa tikuona kuti kampeni yandikiranso, ngakhale zipani zina zamba kale kuthamanga pa ground, mupanga balance bwanji zimenezi? Ine ndimakhala ndi program yopangira zinthu. Tindi nthawi ya family, tindi nthawi ya ma friends, tindi nthawi ya ku church, tindi nthawi ndithudi ya music, komanso tindi nthawi yokuti tithamange pa ground. Palibe china chilichonse chimene chingasinthe. Adzindiona amene ndimakhalira kwina kulikonse kumene ndikufuna ndipezeke, kaya ndikayimba pakuti pakuti, asaone kuti ndilephera chifukwa chokuti ndikupanga zinthu za ndale. China chilichonse ndimachipanga mu nthawi yake. Programu yanga yonse ndithudi ndimayika bwinobwino. Kapena ndi matcherawa makonzekera nthawi ya kampeni kuti muyambe nawo kuthamangathamanga misonkhano ya ndale? Ayi, chilichonse tuchimakhala ndi nthawi. Komanso munthu ngati ine, zanga zimathera mu mtima. Chinthu ndikachiphulisa ndi pamene anthu amachiona mwina munjira ine mwina cholakwika. Komano ineyo sindikonda kuyankhulayankhula, 'cause ndikanati ndiziyankhulayankhula, bwezi mwina anthu akundiona kuti ndine munthu wovuta. Koma chinthu ndimachikhalira kaye pansi phe, ndikuchiwerenga, komano nkuzaonano kuti nthawi yakwana yokuti chinthucho ndichichitire, ndimene ndimachitulutsa. Ngati nyimbo imene ijayo, ndinayamba kuifufuza immediately after nditayimba nyimbo zina zija. Nayamba kuona kuti kodi Angachite chani, chikuchitika ndi chani? Ndi pamene naona kuti this is the right time imene ndingayimbe nyimbo ija. This is the right time imene ndingapange support chipani chicha. This is the right time imene ndingauze anthu choonadi. So ine kuyankha kwanga, I think, kutakhala koteroko. Nde family sisafala, tikunena choncho? Inetu Yakuja namba kuimba 2004. 2004 ndikalekale. Munthu sungakhale 2004 mpaka kufika tsiku la lero ukungozungulira mtawuni, ungodikula, ukumapita, ukupita uku. Ah, zimene zosatheka. Ndi zinthu zanga zambiri zimene sindingathe kuziyankhula. Ndimaoda zimagalimoto, ndili manyumba amene mapangisa renti, ndi zinthu zambiri kumudzi, kumafamu. So family yanga ili safe, koma ungoti sinimabwera pa media. Anzathu inde akagula chinthu keche ajambula, akapanga chonchi keche ajambula, koma ine family yanga imakhala safe. Izizi zandalezi nimapitako kuti ndithandize anthu akumudzi kwathu, ndithandize anthu akumalawi. Ndi kwambiri ndimapanga concern chifukwa cha chimene chocho. Komano kunena kuti family yanga ingasafale, ayi. Moti sijera ili. Ayi, sijera. Ine ndithuti ndalama za family yanga nzokwana, china chilichonse cha ine nchokwana. Sindikusiya kuti ungopita mwina usanati imbireko mwina kavesi kamodzi ka nyimbo imene wangotulutsa kumene, the latest one. Ati ochakwera kumenya kugwetsa uko uko, tabwerako, maliro akatuluka sabwerera, anzanga, boma ndilo mweli. Anachezera ndi woyimba Dan Lufan, kuyankhulapo ziwiri zitatu, makamaka zifukwa zimene wachokera ku DPP ndipo padakali pano kulowa chipani cha MCP chimene chili mboma. Ndipo wayankhulaponso zokhuza journey yake monga iye woyimba kuyambira 2004 kufikira 2024 akuyimbabe, komanso